Bo por hasi ta perkurá pa bo haña un outorisashon di nan, dus un machtiging, un karta di outorisashon, i ku esaki bo ta bin AZV i e ora ei nos ta registrá bo manera nos ta yam'é un verified user i esei ke men ku abo por e ora ei download pa e persona ei ku bo ta semper hasi e fabor, bo por tin su kachi, su DigiZorgpas riba bo telefon. Dus e ta un sistema hopi safe, nos a percura pa a test esaki debidamente prome cu nos a introduciele 12 di december 2019 y awor aki caba nos ta wak ke tin su frutanan, manera mi a bisa 12.000 persona caba a registra pa esaki y nos ta hopi contento cu esey. Nos kier encurasha tambe tur hende pa haci uso dje oportunidad pa bay digital y nos kier splica tambe, Manera mi a bisa ku pa mayornan, por ehèmpel, ku ta separá, ke men ora bo ta separá i no tin bo yunan menor di edat na bo meun adrès, mi ta duna un ehèmpel, por ehèmpel si bo ta un mama ku abo tin e voogdij di bo yunan menor di edat, pero e tata tambe tòg lo kier tin e Disponibilidat di e DigiZorgpas, esaki ta posibel, den e kaso ei e tata ta perkurá e ori pa e pasa AZV ku un karta di outorisashon di e mama ku tin e voogd, anto e ora ei nos ta sòrg pa e tata tambe por download òf registrá e muchanan riba su telefon di forma ku kualkier emergensia ora ku e yunan ta serka e tata tambe nan por wòrdu atendí pa nan kuido médiko.